cinéma. Bonjour. L'éducation et la dignité. Le peuple. Wac yeqleɛ-d sseyed? Le شوف مراد، احنا Projet de royaume arabe. Je suis toujours. Quitte ou double l'Algérie. Msila. نهار كنا نقولوا Rêvé par Jour. Il défie la Côte d'Ivoire. Lion. Celui. Voilà. Venez de quel pays ? La parole à Azul fell-awen, azul d aḥmayan, amek tettilim irkelli, azul, azul, azul. Donc, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ akk Iqbayliyen belli rraqi-nni, win iruḥen ad yerqu i l'équipe nationale, d mmi-s uḥerki, yezzenz ayetma-s, enfin, imawlan-is zzenzen ayetmaten-nsen i Fransa. Donc, imaginez-vous, lukan dɣa tečča rruqya-agi, surtout les Kabyles ttamnen, terwi fell-aneɣ ay ayetmaten. A du mal à se libérer. Donc, tagi d yiwet, tis snat, bɣiɣ kan daɣen tikit ad ken-id-smektiɣ s yiwen, s kra n lehdur akkenni. Dagi rwit akk les buts. عليكم، azul fell-awen, الأكاديمية البربرية، صناعة فرنسية. كاع اللي يتبعوا هاد المواضيع باين سمعوا هاد الكلمة. Mais est-ce que c'est vrai؟ درك نشوفوا est-ce que فرنسا صنعت الأكاديمية البربرية ولا صنعت حاجة واحدة أخرى. هذا c'est un article في جريدة Le Matin الفرنسية. هادي c'est une presse française. Voilà, درك نزوميو ونشوفوا la date تاعو. هاي ليك sur la droite, dimanche 7 février 1892. المهم، درك نشوفوا واش جا في هاد l'article. هاوليك l'article، اللي بغى يقراه يحبس الفيديو يقراه، وانا نقرا غير l'essentiel. Vouloir coloniser l'Algérie pour en faire un royaume arabe. Napoléon prononça ces mots : Je suis l'empereur des Français et le sultan des musulmans. تسمى هنا نابليون وفرنسا اللي بغاو يديروا الأمة العربية. هاي ليك. مازال درك نشوفوا حاجة واحدة أخرى. Voilà، نبقاو دايما في الصحافة. هاي ليك صحيفة واحدة أخرى، Le Petit Colon. صدرت بعد أسبوع من الأول اللي شفناه، dimanche 14 février 1892. هاوليك تصريح واحد، اللي بغى يقرا يقرا. Voilà، درك نشوفوا هذا الكتاب، La conférence faite à Paris le vendredi 7 octobre 1881. وهذا الكتاب تكتب par Louis Say. درك نقراو شوية من الصفحة 14. En 1863, Napoléon rêve le royaume arabe. بصح يا روجي، درك شكون اللي راهو عميل، شكون اللي يخدم فرنسا؟ Parce que le rêve تاع الأمة راهو في حلم فرنسي. هاوليك نابليون راهو تساعدو. يا خاوتي، نكملو نزيدو شوية. هذا الكتاب اسمه La Ligue de l'enseignement. كتبو Jean de Muzac. درك نشوفو واش يقول هذا السيد. Projet de royaume arabe rêvé par Napoléon. هنا داكي رويتوك les bureaux arabes. يا شوف خويا، اقرا شوية. هذا ثاني راه يقول لك نابليون يحلم بالأمة العربية. قال لك أنا ملك العرب. يا درك خلاص من نابليون، نشوفوا شوية دوغول. دوغول ماشي بعد بزاف، غير كيما نشوفوا واش يخمم في هاد الأمة العربية وتعريب الجزائر، نشوفوا واش يخمم. وكيما تشوفوا هاد الكتاب Annales de l'Académie Macon. درك هنا في la page 425، كارثة. Napoléon, il voulait faire un royaume arabe, il admirait la noblesse des chefs arabes. تسمى هنا قال لك نابليون بغى يدير مملكة عربية ويحب بزاف la noblesse تاع القادة العرب. علاقة طيبة مع العدو هنا. وليك درك هنا اللي راهو متراسي بال vert، De Gaulle insistait sur le caractère prophétique du projet Napoléon. أو يقول لك دوغول أو يأكد بلي هذا ال projet مليح. أو يقول لك la France aurait pu devenir la protectrice des intérêts musulmans depuis la Mauritanie. Nekkini, d acu ad d-iniɣ, d acu ad d-iniɣ, akken ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Nekkini, ad s-iniɣ i Tebboune, ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d aɛdaw n Fransa, désarabiser l'Algérie. Ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d aɛdaw n Fransa, mačči d lluɣa lfiransiya ara tekkseḍ, ad tekkseḍ lluɣa lɛarabiya, xaṭer nutni, au contraire, puisque nutni, ils ont travaillé pour arabiser le pays. Napoléon, De Gaulle, terbaɛt-is akk, ils ont tout fait pour arabiser le pays. Safi, nutni tura ma tɛerrbeḍ, ternuḍ tɛerrbeḍ, ternuḍ tislamiziḍ, ya Cengriḥa, ya Tebboune. Si tu veux devenir, si vous voulez devenir ennemi de la France, ma tebɣam ad tuɣalem, ila bɣitu twelliw ɛedw Fransa, neḥḥiw lluɣa lɛarabiya, neḥḥiw les mosquées, tcufu kifac. Voilà, si vous voulez vraiment faire du mal à Fransa-agi i yebɣan ad tɛarabizi, xedmet ayagi i wen-d-nniɣ. Kkset taɛrabt di tmurt tazzayrit, ad teẓrem, ha? Ma tebɣam vraiment, ma tebɣam vraiment ad d-tewtem Fransa, c'est comme ça qu'il faut faire. Mačči d lluɣa lfiransiya ad tekkseḍ. Ala, kkes taɛrabt ad twaliḍ. Nutni, c'est leur rêve de voir votre pays s lluɣa lɛarabiya-agi. C'est leur rêve. Bɣan, i ttnadin. Ayɣer? Parce que ad d-ssufɣem iɣyal, iɣyal ara isetten, wara yettɛebbin i wiyaḍ. Iɣyal ad setten deg-sen lɣaci, ur sen-ttɛebbin. Tu vois, wigi tura, nutni ẓran. Ẓran d acu i lmux uɛerbub, ẓran. Aɛerbub efk-as aqiḍun, ur tɛeddiḍ, tuqeɛ-it-id. Wallah, ma s-tqazeḍ ddheb zdat n wexxam-is, ma tuqeɛ-it-id. Pourquoi? Parce que yeẓra mačči d akal-is, yeẓra belli akal-is atan i laxert. Dagi, il s'en fiche. Il peut pas défendre sa terre uɛerbub neɣ yineslem, neɣ ur yezmir ara. Uqerruy-is ulac, uqerruy-is d lǧennet, ǧahennama kan, d laxert i yellan. Donc ad ttruḥun, akka ad ttruḥun les Américains, akka ha setten deg-wen, atan. Axi kečč a Tebboune d aɛrab, Cengriḥa kunwi d aɛraben, Lezzayer tḥekmem-tt. Yella wacu teččam kunwi? Ah, bon, kunwi teččam, ma yella wacu yečča ccɛeb-nwen, le peuple-agi tḥekmem akk, wacu yečča? Anwa i isetten? Ass-n les Américains, ass-n Dubai ad tawi ddheb-nni n Ɛin Mgel, ah? Attan teččeḍ din akk, testokim ddheb n Ɛin Mgel. Ar ɣur-sen, ar Dubai, nuna ad bnun icaṭuyen ɣef yiman-nsen, ad bnun les gratte-ciel, ma d kunwi, serbayet-asen ar dihin. Pourquoi? Parce que xedmen-ken-id i wannect-a. Ẓran ulac daxel, ulac, ulac, ẓran. Ad ruḥen ad setten, kunwi ad tettferriǧem, ur asen-tceqqiṛem. Je crois que ur k-bɣin ara a Tebboune Fransa mi teqqimeḍ. Lukan ad d-tiniḍ yiwwas, الجزائر أمازيغية ليست عربية, bla Rebbi ad k-ssifgen, ar Fransa ara k-ssifgen. Ad k-inin dégage. Puisque mazal tu tiens Uruba, sidi ad tettawiḍ Iqbayliyen ar lḥebs, Fransa elle est pour ça. Xas ur s-d-tefkiḍ ara i nettat, mi d Belgique umi d-tettakeḍ, yaxi Belgique tɛedleḍ yid-s. Ak Belgique teɛdleḍ yid-s, ha? À l'Union européenne. Axi Fransa anda d-tetti idrimen? Di l'Union européenne i d-ttawi. Ṣafi, xas ur teɛdileḍ ara d Fransa, mais tettakeḍ-as-d i Belgique, tettakeḍ-as-d i winat, amek i sen-qqaren akk, i la Suisse, ahanan la Suisse teččur, ha? Tettakem-d akk idrimen-nwen ar dagi, à l'Europe, et donc pour d'autres pays, mais Fransa, elle bénéficie, hein. Netta texdem la politique, amek ara ken-seglen? Kunwi serbayet-asen-d iṣurdiyen. Voilà. Donc, wagi meḥsub d juste. C'est un conseil. Et le pouvoir mafieux, ayen-agi ḥekmen akka Izzayriyen. Nekni diɣ ad nesfaydi, ma tekksem-aɣ taɛerbubt. Nekni diɣ ad nesfaydi, sincèrement. Ad nesfaydi bac ad testaxrem ayen l'éducation-agi s taɛrabt, xaṭer tdétruim akk arraw-nneɣ. Parce que, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, kra n wayen yeɣra le primaire, di le collège, di lycée, ulac-it akk, ur t-yettaf ara akk di l'avenir-ines, ur t-yettaf ara même pas l'université-nni-nwen. L'université-nwen déjà, ma mačči d taṛumit, ur yettkemmil ara les études uqcic. Ad tburim lɣaci, ad ten-tettarram dinna. Tamurt anda win yeɣran ad iruḥ ḥerraga, ad tečč lebḥer, win ur neɣri ara ad iruḥ ḥerraga, ad tečč lebḥer. Dɣa d acu, ɣef wacu? Ɣef laǧal n tɛerbubt-agi, il n'avance pas. Il n'avance pas. Din kan i tettezzi, teddawar kan din. Rnu-yas, ikemmel-as lislam-nni heddren ala ɣef lmut. Dɣa dayen. Ẓer ayɣer i txeddmem akkagi lḥaṣun. Zeɛma kunwi d uccanen, d uccanen ala Leqbayel. Ad wen-d-rnuɣ diɣen takit mazal ttkemmilen ttawin arraw-nneɣ ɣer lḥebs. Wwin yiwen uqcic, wwin yiwen uqcic le 19-agi iɛeddan, pour rien du tout. Ẓriɣ anda terra uqcic-nni wwin akken. Ulac, raṭiɣ-t. Le 19 wwin-t, yemma-s temmut le 20. Ḥekmen-as lḥebs, parce que d aqbayli, yemma-s azekka-nni temmut. Qerriḥ lḥal mliḥ. Vraiment qerriḥ lḥal ay atmaten. Yerna nettferriǧ-it, nettwali-t. Bon, smeḥt-iyi kan, nqal bɣiɣ ad... Y a aussi, attan les réseaux sociaux, yiwet teqcict, une Camerounaise, qui a répondu à l'équipe nationale algérienne, à l'Algérie, trépondé-asen-id bien comme il faut, tenna-yas ur tezmirem ara ad trebḥem. Ad trebḥem le match ɣur-neɣ. Tenna-yas parce que tesɛam akridi ameqqran, teẓram l'affaire Ebossé. Tenna-yas d akridi ameqqran, nettalas-awen aṭas, aṭas, bac akken ad d-truḥem ad aɣ-trebḥem. Taqcict-nni s-iniɣ bravo, d ṣṣeḥ, nettu akk ccɣel-agi, justement. Ad truḥeḍ ad trebḥeḍ Cameroun, alors kečč tenɣiḍ-as ajewwur. Puisque ça part du football, lui aussi c'est un joueur. C'est pas un étudiant, neɣ d aceɛbi. Non, c'est un joueur. Truḥ ad tleɛbeḍ i Cameroun, hein? Ad tleɛbeḍ bac ad d-trebḥeḍ. C'est pas normal. Tenna-yas, nxeddem-awen-id akk des signes. D'ailleurs, quqren-d même les journalistes. Aucun journaliste n'a été admis à le stade. Quqren akk les journalistes algériens, nnan-as ur neḥwaǧ ara. Tenna-yas, on a tout fait, on a fait des signes. Des signes akk di le stade, comme quoi vous avez tué. Nettalas-awen une dette tameqqrant. Voilà. Ad ruḥ ad tadreb. Vraiment, c'est ccerweɣ imi tesla teqcict-nni. Ay nekkni, tɛedda-yaɣ kan akka nnig wanzaren-nneɣ. Surtout wigi yettabaɛen akka l'Algérie-agi, l'équipe-agi-nsen. Dagi d ddeɛwessu akk n Ebossé. Ad wen-d-iniɣ la vérité, d ddeɛwessu n Ebossé i tenɣam. i tenɣam, daɛwessu n Ibus i tenɣam, i wen-ixedmen akka. Awit-d rruqya, neɣ awit-d lecyax, awit-d win i wen-iɛeǧben. Tenɣam, han tesseɣli-ken-id ar lqaɛa. Voilà. Akka, ayɣer diɣen takit ur tefkim ara iṣurdiyen, ad txellṣem akken txellṣem Tunes, akken txellṣem Palestina akked Tunes, wamma awen-ǧǧen ad trebḥem. Wamma awen-ǧǧen ad trebḥem. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Voilà. Atan ihi, ay atmaten. Tanemmirt-nwen arkulli, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ad ttwaliɣ sɛiɣ toujours les puces, les virus-nni électroniques. Ad ttwaliɣ aṭas, aṭas i d-ikeččmen. Nekk ẓriɣ akk ansi d-ttekken, mais je m'en fiche. L'essentiel, d iṣurdiyen ay d-ternum. Voilà, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.